Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambaian. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan menyikapi masih meningkatnya penyebaran virus corona wan besarnya angka kasus terkonfirmasi di Kalimantan Selatan dengan menggelar swab masif pada 10.000 urang nang terkontak erat di wilayah Kalimantan Selatan. Swab masif ini dilakukan terkait isu nang beredar mengenai klaster perkantoran nang membuat resah sebagian warga. Kita mengupayakan melakukan pencarian-pencarian. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan menyikapi masih meningkatnya penyebaran virus corona wan besarnya angka kasus terkonfirmasi di Kalimantan Selatan dengan menggelar swab masif pada 10.000 urang nang terkontak erat di wilayah Kalsel. Juru bicara Tim Gugus Tugas COVID-19 Kalimantan Selatan M. Muslim wayah jumpa media secara virtual tengah hari Rabu 5 Agustus 2020 madahkan, swab masif ini dilakukan terkait isu nang beredar mengenai klaster perkantoran nang membuat resah sebagian warga. Kepala Dinas Kesehatan ini pun menegaskan, wayah ini tim akan mencari kontak erat dari urang nang positif, baik bergejala maupun kada. Bahkan selawas 2 minggu ini dilakukan tracking masif di wilayah perkantoran, di antaranya di kantor Bappeda, Biro Umum, Inspektorat, Biro Administrasi Pimpinan wan Satpol PP. Menurut M. Muslim, tes nang dilakukan di wilayah perkantoran ini merupakan bagian dari soft launching upaya swab masif 10.000 urang. Ada beberapa hal yang akan kami sampaikan terkait dengan beberapa informasi-informasi yang mungkin kawan-kawan ingin ketahui, ya, terutama upaya-upaya yang saat ini kita sedang lakukan di dalam percepatan menangani COVID-19 di Provinsi Kalimantan Selatan. Jadi tidak hanya hal yang berkaitan dengan temuan-temuan kasus baru atau lokus maupun klaster-klaster saja, tapi saya harap juga kami akan menyampaikan informasi-informasi update, ya. Karena yang setiap sore kita rilis data-data, kalau kita cermati data-data itu sudah dapat di apa, dapat disimpulkan atau dapat diketahui dengan detail. Oleh karena itu, penjelasan-penjelasan nanti kita akan buat dengan apa, dengan kondisi-kondisi seperti ini, ya. Kepala Bappeda Kalimantan Selatan Nurul Fajar Desira membenarkan adanya swab masif di kantornya pada 120 urang karyawannya, baik pejabat maupun staf wan pegawai honorer pada 30 Juli 2020 lalu. Dari 120 urang nang di-swab, terdapat 28 karyawan nang terkonfirmasi positif. Kemudian 25 urang di antaranya dilakukan karantina di Badan Diklatprovs Kalsel, wan tiga urang lainnya diisolasi di Rumah Sakit Ulin karena memiliki penyakit bawaan nang berisiko. Seluruh kontak erat dari kasus positif ini jua dilakukan tes pada tanggal 1 Agustus 2020. Hasilnya dari identifikasi ini ada seorang karyawan Bappeda wan tujuh kasus dari kontak erat. Menurut Nurul Fajar Desira, sebelum dilakukan tes swab di Bappeda terdapat tiga pegawai nang terkonfirmasi positif wan seorang di antaranya meninggal dunia, yaitu Sekretaris Bappeda Kalsel. Memang benar, baru saja kita melaksanakan tes swab yang cukup masif, satu kantor Bappeda kita lakukan tes swab, ya, pada tanggal 30 Juli yang kemarin, ya. Total seluruh karyawan Bappeda itu 120 orang yang aktif, ya, dari mulai para pejabatnya sampai staf, sampai pegawai honorernya, sampai satpam dan cleaning service. Maka dari hasil 120 yang di-swab itu, terdapat 28 staf, ya. Terdapat 28 karyawan yang positif, ya. 28 ini terdiri dari pejabat, ya, ada eselon 3, ada eselon 4, staf juga karyawan-karyawan yang lainnya, ya. Sementara itu, menurut data kasus virus corona Rabu 5 Agustus 2020 menunjukkan terjadi penambahan kasus terkonfirmasi positif sebanyak 54 orang nang berasal dari enam kabupaten wan kota, sehingga total kasus terkonfirmasi positif nang dirawat sebesar 2.381. Kasus positif baru ini 88% merupakan hasil dari tracking kontak wan sebagian besar asimptomatik atau kada memiliki gejala. Warga pun dihimbau agar terus menerapkan protokol kesehatan.